Hello everyone, welcome back to my channel Fantastic Car Group. Today I will check, show and clean about various mini cars, trucks in this bigger truck. So now let's check with me. Firstly I have to clean and then I show you exterior, interior, about colors. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាចឹងអាឡានមួយនេះបាទមើលទៅដូចជាប្រភេទសម្អាតផ្លូវដូចជាប្រភេទបាទ cleaner បាទ road cleaner បាទប្រភេទដូច road cleaner អញ្ចឹងបាទប្រភេទឡានសម្អាតផ្លូវបាទអានេះគឺយើងបាទយើងអាចបង្វិលវាបានបាទ Okay, check the next one. Anh ta mơ rụp riêng tớiประเภท sport car បាទប្រភេទ sport car គេដាក់ថា fast. Number 8 best car បាទប្រភេទ best car. A very nice car. Check the next one. បាទនេះប្រភេទ truck បាទ truck នេះគឺជាប្រភេទឡានបាទឡានដឹក excavator អីហ្នឹងបាទប្រភេទឡានដឹក excavator ប្រភេទឡានដឹកបាទឡានបែនក៏ដូចជាប្រភេទឡានមួយចំនួនទៀតបាទដូចជាឡានបាទរឡូបាទឡានអាឡូបាទស្រុកខ្ញុំហៅឡានអាឡូណាបាទ how about this one everybody this one like a school bus super low floor បាទ super low floor អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះអាកាមេរ៉ាជាន់នេះគឺទាបបំផុត Okay now check the next one everybody បាទនេះគឺជាប្រភេទ monster truck with special colors បាទ special colors បាទ special wheels បាទនេះ special wheels special tires បាទ tire របស់វាបាទកង់កស៊ូរបស់វាnóក៏អែមដែរបាទមើលកាឡារបស់វាណាបាទ very nice បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានផ្សេងៗហ្នឹងបាទខ្ញុំជួយចុច like comment ហើយកុំភ្លេចជួយចុច subscribe អ្នកមួយផង Okay everybody if you like this video don't forget to like comment and especially subscribe to my channel I should finish my video right now, so thank you for watching this video until now. Okay, thank you, see you next time. Goodbye, good luck.